Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьа вайнаха касаться вопрос я из, поэтому цхьа вайнаьха меттала йистхила безам бар са. Даьхцаре хьожаргва со, но хӀаьта цхьа зӀамигача, кегийчарна, боккхийчарна, кхалнаха, маӀа наха касаться вопрос я ер. Именно вай цу интернете бераш уж дале, боккхий бараш бале, цу мо бола наха поддержка мегаяц. Аз хӀанз фуннагӀа бувц кхетаргда шо. Просто гаьнара дӀаволавеннав со, хӀана аьлча, болланде кхалнах ба, маӀа нах ба, зӀамига бераш да. ГӀорвала безам болаш вола саг, да, наха юкъе гӀорвала безам бар. Из цхьа гӀорвала безам хилар цхьа ненормально хет сона, но тем не менее, ше гӀорвоалаш хилча, цхьа къонах саг волаш, особенно маӀа нах ях аз, цхьа къонах саг волаш, денал долаш, цхьа яхь, эхь, эздел, гӀулакх, цхьа хӀама хьахьокхаш, цхьа хӀама добиться даь хац сона, дин Ӏомадаь, е цхьа кхы-кхы спортивный момент яле, балхаца дале, цхьа хӀама йохкарца дале, эцарца дале, цхьа цу мо долаш пайда хьабаргболаш бола наха хӀама Ӏомадарца гӀорвала веза аьнна хет сона саг. Ше воаллаш хилча нагахьа санна. Аз ма аллара, из дезар цхьа ненормально хет сона, дам, иштта дар из. Но хӀаьта ше динза ваг воацаш хилча, ала яхац из мо долаш да хӀама. Да, цхьа Ӏовдал хӀамаш леладеш. ХӀанз бераш а ях аз. ХӀанз особенно дукха баьннаб. И вай даха-дахе цу мо бола наха поддержка еш, царга хьежа-хьежа, ай, из мо дола хӀама порицать де деза, наоборот. Кхалсаг из яле, маӀасаг вале, баха-бахе, иштта цхьа Ӏовдал хӀама ма динге, цо реклама яккха, кхыдола хӀама, из мо саг пригласить де. Ше хьаькъале воацаш волаш саг вац шо хӀанз вувцар. Хьаькъале волаш, Ӏовдал вар. Из кхы а хала ва. Хьаькъал доацаш воацар-м, из хьаькъала ийша хилара ва иштта. Ер ше Ӏовдал хилара ва. И цу Ӏовдал хӀамаца шийна рузкъа даккха гӀерташ ва. Ва цӀагӀа хьай дезалхочо из рузкъа чудеча яхац. Ва хьо да хьо вале яхац, нана хьо яле яхац. ХӀана дац хьона баш, хӀана дац хьона моллагӀа тайпара цо рузкъа чудеча? Сий дехка, эхь дехка, ший къонахчал дехка, яхь ехка, из ахча чудеча, ва кхетац со, именно из яхь, къонахчал, эхь, эздел, из дехка-дехка мара ва саг ца хилар яхац из рузкъа даккха. Дуккха къонахий ма бий вайна ва дунен чухь, тахан 10% вай доацаш да хӀама, доаца-доацаш, но къонахий болаш, шоай яхь, эхь, эздел, гӀулакх лорадеш дӀачакхбаьнна ва дунен тӀа. Из ахча бахьан хьаледдоацаш хӀама дий хьох, наха аьле, цец валлал хьо дӀатӀавалкх хьо, хӀанз хьона бӀаргаш долаш да хӀамаш. Интернет чу баха-бахе, цхьа Ӏовдал трюкаш йоах. Реклама яраш а яхац. Уж реклама хьадехараш дараш дий шо. Цхьа вайнаьха кегий нах яхац, къаман боккхий кегий нах. Ва наха царна гаргало тасса езац шун. Саг йоалае, яхийта яхац, наха юкъе даарваьнна, даиман бер долаш мича хул хьо. Даарваьлча хьа наха юкъе хьа дош лархӀа дезаш деце, хьа дош хила дезаш деце, хьано мала дош лоархӀаргда хьа тӀавена, Ӏа серьёзно хӀама аьлча, хьо цхьа теркал ве, хьо хьано отнестись да ала яхац. А тахан иштта хьай муруват, цхьа къонахчал юкъе из еце, из Ӏа ехкача яхац. Цу ахча. Из ахча йохкар да из хьо даарваьнна, разный костюмчикаш тӀайийха, хьо шут хинна, хьо наха реклама яле, кхыйола хӀама, хьо иштта араваьнна лелаш хилча. Ай цхьа оамал хила йиш еце. Оамал Ӏа этта-этта, хьажал, ер товар да, ер пайдане да, иштта скидка я акхар, ер да акхар аьнна, из реклама яккха вӀаштӀехьадалац шун. Обязательно цхьа Ӏовдал хӀама хьахьекха, цхьа Ӏовдал нах белабаь, хьайх нах белабаь мара реклама е шоай товар дохка вӀаштӀехьадалац шун. Нах белабаь мара. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, со мо шун уйла йолаш нах бий хац, но са уйла мишта я, сайна шун тика тӀара хӀама езаш я, валлахӀи, дӀа ца водаш Ӏомаэ со шун тика тӀара хӀама ца езаш. ХӀана аьлча, из Ӏовдал пример оаш хьокханде. Ӏовдал масал да оаш нахага хьокхар. Мегаргдац из мо дола хӀама. Кегийча наха берашта яхац. Да, вот, цхьа Ӏовдал хӀама аьле, ши кхорий доал, виъ-виъ кхычахьа, да, нормальный ресторан яле, тика яле, кафе яле, цу чу виъ-виъ бӀаргагу хьона, иштта хӀама лелаш. Ай, да, могаш воацаш ба наха тӀагӀолла дани рузкъа даккха гӀерт. Ай, ва ма леладе, нах шоай могаш воацаш сага цхьа доал деш, хӀама деш, дӀалуш къаве, цхьа нах цунна тӀа белабоацаш, кхыдар цхьа моттиг ма йий. Вай могаш воацачох, ше могаш вар тӀехьа ше Ӏовдал хьа а вий, рузкъа даккха гӀерт интернет тӀагӀолла дани, Инстаграме. Ма леладе иштта хӀама. Цхьа серьёзно волаш вола саг яхаш, дукха ма бий вайна блогераш а яхаш, серьёзно болаш, цхьа наха масал хьокхаш, хоза пайда беш, цхьа вай, при этом вай эхь, эздел, гӀулакх, хӀама теркалдеш. Хьавийха, цунга хьаейта реклама. ВаллахӀи, дика да эцаргья хьона нах. Да, цхьа бокъонца уже клоунада устроить де, цхьа шуташ хьабе кегийча наха. ТӀаккха мара из товар дохка вӀаштӀехьадалац. Ца лелаш, бакъахьа хеташ ала яхаш. Шо кегий нах яхаш, усат саг йоалае, нах цхьа гаргалотаца кхыдар моттиг хургья ма йий шун. Ма леладе уж мо дола хӀамаш. Хьай цхьа Ӏовдала хӀама хьокх, масал хьокх. Уж боккхачар цхьа Ӏовдала къамаьлаш деш, Ӏовдала фраза арахийце, цу фраза тӀа гӀолла дани, Ӏовдала хӀама тӀа гӀолла дани, гӀорвала гӀерташ хул. Даха-даха берашта тӀехьадаьле цу хӀама, и хули прославиться де гӀерт. Ай, Къуръан, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьа Къуръан страници, из ешал хьай. Ӏохайна наха хьалхашка Къуръан страници ешал хьай. Кхы валла Дала хьакъала яхаш, кхы-кхы хӀама ца дой. Къуръан страници ешал хьай. Иштта Къуръан деша аз аьле, наха масал хьокхал хьай. Хоза Къуръан деша хьажал хьай. Кхыдар дел хьай. Цхьа урок яле, цхьа Ӏомадеш хӀама дале, наха ламаз, ер ламаза долаш арканаш яле, азкараш яле, кхыдолаш хӀама наха Ӏомадеш, хьахьокхаш, вайнаьха эхь-эздел лаьца, мотт лаьца, цхьа иштта хӀама дӀахьекхача гӀорваргва хьо. Цхьа хьай гӀорвалан Ӏегвоацаш хилча, къонах волаш, денал долаш, тӀехьа хули хьайна, хьай дезалашта цхьа бала хургбоацаш долаш хӀаман тӀа гӀолла да гӀорвала. Нигат хьай, хьай нийят цӀенде. Иштта хила мегаргдац, дог лазаш ях аз. Дог лазаш ях, валлахӀи, ях, хӀана аьлча, уж могаш болаш, цу Ӏовдалча наха косить деш болаш ма нах, уж хӀара дийнахьа арабовлаш латтандаь, цу хӀара дийнахьа уж ара мел волчун поддержка еш, из Ӏовдала хӀама доаржадеш наха юкъе. Из маьрша доаккхаш лелаш болаш ба нах бий, шуга да шоана из къамаьл дар. Яхь хила кӀезига хотя бы. Яхь хила, дог лаза. Хьай цун поддержке вале, кхыдар де вале, хьавийха, хоза Ӏо оттаве яхаш цун из реклама. Да, разные, цхьа Ӏовдала сценкаш, цхьа Ӏовдала хӀамаш ца леладеш. Юха-юха кердадоах аз ер, доах, хӀана аьлча, кӀезига цӀа шозза-кхозза аьлча хотя бы, да, дӀакхоачаргда, дӀакхетаргбар хьога аьнна. Ма леладе боккъал уж мо дола хӀамаш. Гаьна ма ялар са, яха ма ялар, Дала ший дикача хӀаман тӀа массанена аьттув боаккхалба. Но из мо долаш Ӏовдала хӀама, наха ийрча масал долаш дола хӀаман тӀа ма боаккхалба аьттув. ХӀана аьлча, из мо дола хӀама дезаш дац. Хоза масал хьокха деза. Берашта хьокха деза боккхийчар, тӀаккха бераша из мо дола хӀамаш леладац вай, хӀана бераш особенно керда арадаьнна цу интернете цхьа, геттара цхьа Ӏовдала хӀамаш леладеш. Да-нана кӀезига хотя бы хьожа хила деза ший беро цу интернете фу леладу. Мала Ӏовдала хӀама. Цо любой из реклама даьккха, 500 рублей, 1000 рублей хьашт деш бе башха доацаш хила йиш ма яц уж саг. Сий дехка, эхь дехка, ший мел дола хӀама дехка-дехка мара ахча доаккхалца вай. Иштта вуха мегаргвац саг. Дала иман, сабар лолда массанена. Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.